Ապուշի մէկը պիտի ըլլաս, եթէ չհասկնաս, որ Ամերիկայի Միացեալ Նահանգները հայկական է։ Բարի լոյս։ Նոյնիսկ եկեղեցին կը պարտադրէ, պայմանագիր ստորագրէք, որ ձեր հարսանիքին օրը ապահովէք։ Իսկ դուք ինչո՞ւ չէք ստորագրեր ձեր ամուսնութեան պայմանագիրը, որ ձեր կեանքը ապահովէ։ Call Der Parsekian Law Group, 323-937-2727. Բարի լոյս, սիրելիներ, ահաւասիկ Ամերիկայի Միացյալ Նահանգներու 2012 թուականի ընտրութիւնները երէկ էին, անցան եւ տեսաք ինչպէս ժամանակը արագ կ'անցնի։ Դեռ նոր էր, որ նախագահ Օբաման ընտրուած էր 4 տարի առաջ։ Եւ ահաւասիկ ժամանակը որչափ անհրաժեշտ է մեզի, հայերուս, որ անդրադառնանք, որ մենք պարզապէս անցողական իրավիճակի մէջ ենք, չէ՞։ Ժամանակը կու գայ, կ'անցնի, կ'երթայ, իսկ մենք, հայերս, տարօրինակօրէն կարծում ենք, որ յաւիտենական պիտի ապրինք։ Այսօր տեսնում ենք, որ մեր լեզուն արդէն կորսուած լեզու է։ Ուրեմն, սիրելիներ, եկէք թող Աստուած մեզի միացնէ, եւ այսպէսով, քանի որ Աստուած մեզի միացրեց, մենք կրնանք մեր նիւթի մասին խօսիլ։ Ուրեմն, երկրագունդի վրայ ժամանակը օրական 24 ժամ է, եւ այդպէսով տարին ամիսներ կայ եւ տարիներ կայ։ Գիտէք, օրէնքները ստեղծուած է, հիմա չենք կրնար փոխել ատիկա։ Չենք կրնար ըսել, որ ժամը, օրը 24 ժամի փոխարէն 28 ժամ թող ըլլայ։ Ուրեմն, երբ որ ատիկա անցնում է, մենք հայերս կ'անդրադառնանք, որ նայեցէք, ես 50 տարեկան եղայ, ինչպէս ժամանակը առանց անցաւ, ես ալ չգիտցայ։ Բայց այս 50 տարուայ մէջ շատ բաներ կատարեցի։ Ուրիշներ պարզապէս ասում են, հա, Աստուծոյ կամքով, շատ լաւ պիտի ըլլայ։ Բայց յետոյ կը տեսնես, որ չէ, Աստուծոյ կամքի հետ կապ չունի։ Բնութիւնը ինքը ժամանակը անցկացնում է, եւ եթէ դուն չես անդրադառնար, որ դուն պիտի անպայման ժամանակի հետ յառաջխաղացում ունենաս, կը մնաս նոյն տեղդ եւ կը սպասես, որ Աստուած քեզի օգտակար ըլլայ այդ բոլոր բաները կատարելու համար։ Ուրեմն, նախքան որ նիւթին, այսինքն դուք սկսիք զանգահարելու 818 845 8248 համարին, անցնինք առեւտրական ծանուցումներու, որմէ անմիջապէս ետք կը վերադառնանք, հիմա կը սկսէք մտածել։ Եւ այդ բոլոր մարդիկ, ովքեր կենդանաբանական պարտէզէն փախած են Գլենդել, Հոլիվուդ կամ տարբեր շրջաններ հաւաքուած են, խնդրում եմ, կանչեցէք ձեր տէրերուն, Աստուծոյ կամքով կու գան, իրենք ձեզի կ'առնեն եւ կը տանին կենդանաբանական պարտէզ։ Իսկ միւսներս, մենք քիչ ենք, սակայն միայն մեզ հայ են կոչում, եկէք իրարու հետ խօսենք, թէ ժամը որ անցնում է, մենք հայերս, արդեօք կը բարելաւուինք, արդեօք կը յառաջդիմենք, կամ պարզապէս բախտերնից ձգած ենք ձեզմէ շատերի պարագային Աստուծոյ, ուրիշների պարագային բնութեան, որ ինչ ուզեն է թող ըլլայ, քանի որ մենք իսկապէս լաւ ազգ ենք։ Առեւտրական ծանուցումներ։ Առեւտրական ծանուցումներ չի կայ այսօր։ Աստուածը նորէն ներսը չէ, կարծէք։ Ինչ որ է։ Ուրեմն զանգահարեցէք, մինչեւ որ Աստուածը գայ եւ առեւտրական ծանուցումներու անցնենք։ Հիմա իրարու հետ զրուցենք։ 818 845, օ, եկաւ, Աստուածը եկաւ։ Աստուած, առեւտրական ծանուցումներու անցնենք, որմէ անմիջապէս յետոյ ետ կը վերադառնանք։ Մենք 20 տարեկան ենք։ Այս տարիների ընթացքում մենք կառուցել ենք 476 կիլոմետր ճանապարհ, 517 կիլոմետր ջրագիծ, 334 դպրոց եւ մանկապարտէզ, 427 բնակարան եւ առանձնատուն, 70 առողջապահական հաստատություն, եւ սա դեռ ամենը չէ։ Այս բոլոր ծրագրերը իրականացվեցին քո շնորհիվ, հայ ժողովուրդ։ 20 տարի է մենք միասին ենք եւ դեռեւս շատ անելիքներ ունենք։ Մեր անունն է Հայաստան համահայկական հիմնադրամ։ Մասնակցեք Հայաստան համահայկական հիմնադրամի հեռուստամարաթոն 2012-ին, նոյեմբերի 22-ին, առաւօտեան ժամը 8-ից Լոս Անջելեսի բոլոր հայկական հեռուստաալիքներով։ Ուս ուսի տանք, սարեր շուռ կը տանք։ Հայաստան համահայկական հիմնադրամ։ Հեռուստամարաթոնի լոս անջելեսեան գործընկեր Մասիս Քեբաբ։ Ուրեմն այսպէսով, սիրելիներ, առիթը ձեզի է հիմա, որ խօսինք ժամանակ հասկացողութեան մասին։ Թէ ինչպէս, նայեցէք, իւրաքանչիւր օր իրարու հետ կը հանդիպինք եւ կէս ժամ կ'անցկացնենք, դուք կը զանգահարէք, կը զանգահարէք, երբեմն կ'անցնիք, երբեմն չենք անցնիք, բայց ժամանակը կ'անցնի եւ յաջորդ օրը կու գայ։ Իսկ այդ այսօրուընէ մինչեւ վաղուայ այս ժամին, թէ մենք հայերս ինչ կը կատարենք, ինչպէսով կը յառաջդիմենք, նախ իբր մարդ արարած, երկրորդ հայկական իրականութեան մէջ։ Նայեցէք, Ամերիկայի Միացյալ Նահանգները երէկ նոր նախագահ ընտրեցին, 4 տարի առաջ ընտրած էին։ 4 տարիներ անցաւ, շատ բաներ փոխուաւ, չէ՞։ Երկրագունդի տարածքին շատ բաներ փոխուաւ։ Իսկ հայկական իրականութեան մէջ ի՞նչ փոխուեցաւ։ Ոչ մի բան։ Զանգահարեցէք եւ խօսենք ասոր մասին։ Գիտեմ, շատ աւելի կարեւոր հարցեր կայ, բայց դուք հետաքրքրուած չէք ամենակարեւոր հարցին, թէ ձեր ժամը ինչպէս է անցնում։ Ուրեմն ես մինակս խօսիմ։ Ուրեմն, սիրելիներ, նայեցէք, տարիներ առաջ, երբ որ ես գլուխիս վրայ մազ կար, բաւականի երիտասարդ տղայ էի։ Հիմա գլուխիս վրայ մազը վերացեր է եւ արդէն 50 տարեկան հասած եմ։ Բայց իբր մարդ արարած, բաւական բան եմ կատարած։ Իբր մարդ արարած, բաւական բան եմ կատարած։ Արդեօք դուք ի՞նչ էք կատարած։ Տեսակ սխալ կ'ընեմ, միշտ պէտք է զանգի ժամանակը պատասխանը տամ։ Բարի լոյս։ Բարի լոյս։ Բարի լոյս։ Չեմ լսում ձեզ։ Շարունակեցէք զանգահարել։ Ուրեմն, նայեցէք, ես առիթ ունեցայ, որ ամբողջ Ամերիկան վաւերագրեմ։ Դուք ի՞նչ արեցիք։ Բարի լոյս։ Բարի լոյս, բարի լոյս Ստեփան եւ բարի երեկո բոլոր հայերին։ Չէ, հայերն ալ բարի լոյս կ'ուզեն։ Մի հետաքրքիր բան եմ ուզում տեղյակ պահել, ժամանակի հետ կապված, այո։ Այո։ Դե ժամանակով ինչպես է նախ օգտագործում ժամանակը, այստեղ ամբողջ խնդիրը։ Այդ նույն ժամանակի մեջ ով ինչպես է իր կյանքը, դրական թե բացասական, նեգատիվ թե պոզիտիվ գործերով զբաղվում, իր կամքի ուժը ներդնում, որպեսզի իր ժամանակ օգտագործի խելացի ձևով, ամեն դրական օգտագործելու։ Բայց այստեղ հիմա տեսեք մի բան է կատարվում։ Ուղղակի մեր հայերին տեղյակ պահեմ նրա համար։ Ուրեմն նրա համար, որ ես այս Լոյս աշխարհ համակարգչային հաղորդումը որ կայ, Լոյս World, Ստեփան Քիրիմիջյանի։ Այո։ Ուրեմն այսօր նայեցի հարցազրույցը, Տիգրան Ուրիխայանի հետ կապված հարցազրույցի քննարկումը, Ստեփան Քիրիմիջյանը, Լիանա Ավետիսյան եւ Գոռ Մարտիրոսյան զրույցում են, ինչ կարծիքներ կայ։ Ես նկատեցի մի հետաքրքիր երևույթ։ Այդ նույն ժամանակում նույն մտքերը Լիանա Ավետիսյանը կարողացաւ շատ հիանալի գեղեցիկ կերպով հիմնական խնդիրները ներկայացնել, թե որն է առաջնայինը այդ նույն ժամանակի մեջ։ Մինչեւ բարեկեցիկ կյանքը ստեղծելը այդ ժամանակի մեջ հարկավոր է դաստիարակություն հոգեվոր, Այո։ դրականի ներդրումը մարդկանց, որպեսզի մարդիկ իսկապես փոխվեն եւ ամեն դրականը, կենսունակությունը, այդ բարեկեցությունը նախ առանց դաստիարակության եւ առանց ճիշտ դրական մտքերի ու ճիշտ դրվածքի հնարավոր չի, թեկուզ մինիմումը։ Բայց Ստեփան Քիրիմիջյանը անդադ ընդհատել Լիանային եւ կարող եմ ասել գռեհիկ ու լկտի պահվածքով խոսելաձևով։ Այո։ Անդադ շեղում էր բանկերի փողերի վրա։ Բա բանկերը, բա փողերը, բա ներդրումները անդադ շեղում էր։ Եւ չէր թողնում, որ Լիանան նորմալ բան ասի, եւ նա կարող է տղամարդ, տղա կնոջ նման, իր միտքը կարողացավ մինչեւ վերջ տանել եւ նույն առոգանությամբ եւ վստահությամբ շարունակել միտքը հաստատել, բայց Ստեփանը անդադ խանգարում էր։ Հիմա ասիկա ժամանակի առումով։ Այո, ես այստեղ բացահայտվեց մի բան, Ստեփան Քիրիմիջյանը հայախոս կասկածելի ջհուդ է կամ օղլի է, լավ իմաց։ Տիգրան, աս ծրագրի մէջը ուրիշներուն վրայ մասին ի՞նչ կը խօսիս։ Միակ բանը, որ կրնաս խօսիլ, Յիսուս Քրիստոսին դէմը կրնաս խօսիլ աս ծրագրի մէջը։ Մնացածը ամէն մարդ ազատ է, ով ինչ ուզէ թող ընէ։ Եւ խնդրում եմ, մի խանգարեր իմ ծրագիրս։ Իմ նիւթը ժամանակն է։ Քու ժամանակդ, հիմա իմ ժամանակս վատնեցիր իզուր էշութեան մը վրայ, որ Տիգրան դուն ուրիշին պիտի անուանակոչում մը տայիր։ Ահաւասիկ հայ ժողովուրդը իր ժամանակը իզուր բաների վրայ անցկացնում է։ Եւ յետոյ սպասում էք, որ երկրագունդը ձեզի յարգէ։ Մէկը միւսին անդէմ բամբասանք կատարելով տեղ չենք կրնար հասնիլ։ Ես նոր ձեզի ասեցի, աս վերջին ժամանակներուն Ամերիկան պտտեցայ, ժամանակս անցուցի, վաւերագրեցի, հետք մը թողեցի, որ սերունդներ որ պիտի գան, իրենց համար կարեւոր տուեալներ ըլլայ։ Իսկ ինչո՞ւ հայը, խնդրում եմ, Տիգրան, այլեւս մի զանգահարեր ինձ, եթե ասանկ բաներ պիտի ընես, մի գնա Ստեփան Քիրեմիճեանին ծրագրին զանգահարէ, իրեն ըսէ ինչ որ կ'ուզես գոնէ ըսել։ Ես միջոցը չըլլամ։ Ես պարզապէս մէկ հարց ունիմ։ Հայ ժողովուրդի տգէտութիւնը, եւ այսօր, Տիգրան, դուն ալ բացայայտեցիր, որ դուն ալ նրանցից մէկն ես։ Ինչ որ է, սիրելի ժողովուրդ, զանգահարեցէք եւ ինձ ասացէք, դուք ժամանակ հասկացողութեան, դուք ինչ էք կատարում։ Ձեր կեանքը ինչպէս յառաջդիմում է կամ պարզապէս տեղքայլի մէջ է։ Այսօրուան նիւթը ձեզմէ, գիտէք, այդ մեծ քանակով հայերու համար հասկանալի չէ, քանի որ տգէտ ազգ ենք։ Բարի լոյս։ Ստեփան, պէտքարանը քակում է։ Հա, թիւը տամ, որ քեզի թերեւս մէկ հատ այդ փոխադրական բանիկներէն մէկը ձեր տունը թող հասցնեն։ Բարի լոյս։ Ստեփան, մի նեղուիր։ Տիգրան, ժամանակը չէ հիմակ։ Ուրիշներուն ուրեմն պիտի խօսիս նէ, գնա իրենց ծրագրին, իրենց, նայեցէք, ես ինչ որ հարց ունեմ, մարդուն երեսին կ'ասեմ, ուրիշ տեղէն չեմ երթար։ Վստահ եմ, որ հեռախօսահամար կայ, հասցէ կայ էլեկտրոնական, զանգահարեցէք, իրենց հետ խօսեցէք։ Բարի լոյս։ Բարի լոյս։ Չեղաւ։ Ուրեմն, սիրելիներ, տեսաք, հոյակապ է, բնութիւնը տրամադրում է մեզի, ահաւասիկ իմ այսօրուայ նիւթս ժամանակն է եւ ինչպէս հայերը ժամանակը կը կորսնցնեն։ Ահաւասիկ տեսար, այսօր 10-15 վայրկեան արդէն անցած է, մեր այս ծրագրին մէջ մենք ժամանակ վատնեցինք։ Չէ։ Բարի լոյս։ Բարի լոյս ձեզ։ Բարեւ։ Եւ բարի երեկո։ Այո։ Okay, ես ձեզանից միայն մի բան պիտի խնդրեմ, որ այդ Տիգրանը, որ միշտ զանգում է։ Եկէք իրարու հետ չէ, Տիգրանը վաղուց է չէր զանգած, ջղայնացած եմ, բան, նիւթի մասին խօսենք։ Եթէ դուք ալ ժամանակ պիտի կորսնցնէք, անջատեմ ձեր վրան։ Ուզում եմ ասեմ, որ դրա բանը անջատեք, թող գնա։ Շնորհակալութիւն։ Սիրելիներ, գիտէք ինչ պիտի անեմ։ Հիմա յաջորդ, ուրեմն ունենք մօտաւորապէս 15 վայրկեան, այսինքն 15 րոպէ։ Այս աւանակ ազգը երկու տեսակ պէտք է բացատրես, որ հասկնան։ Յաջորդ 15 վայրկեաններուն ես պարզապէս ձեզի պիտի նայիմ։ Եա՞։ Միտքս եթէ գայ նէ, ձեզի առիթը կու տամ, որ խօսէք։ Եւ այսօրուայ ծրագիրը նպատակը ժամանակն է եւ ժամանակի կորուստը, եւ ինչպէս հայ ժողովուրդը կորսնցնում է այդ առիթները ժամանակի հասկացողութեամբ, քանի որ մենք ամէնօրեայ այսօրուայ օրով չենք ապրում։ Ահաւասիկ ժամանակի կորուստ։ Դուք նստեցէք, ինծի նայեցէք, ես այստեղէն ձեր բոլորին կը տեսնեմ։ Քիչիկ վերջ առիթ կու տամ, որ խօսէք։ Չէ, վնաս չունի, ժամանակի կորուստ է, Հովիկ պէտքութիւն չունի զանգահարելու։ Անցնինք առաջ։ Բարի լոյս։ Ստեփան, քո ժամանակն էլ է սպառված։ Իմ ժամանակս սպառված է, այսինքն ի՞նչ պիտի ըլլայ։ Խնդրում եմ, Տիգրան, մի զանգահարեր։ Իմ ժամանակս երբեք սպառուած չէ։ Մինչեւ այն, որ հայ ժողովուրդը աւանակ վիճակի մէջ մնացած է, ես լիքը գործ ունիմ անելու։ Այսօրուայ նիւթը ժամանակի կորուստն է։ Դուն յիմարօրէն զանգահարեցիր, ես կարծեցի, որ լուրջ բանի մասին պիտի խօսէիր։ Չեմ գիտեր, մէկը միւսին չէ ձգած խօսի, ընդմիջեր է, չեմ գիտեր ինչ։ Նայեցէք, հաղորդավարները իրաւունք ունեն իրենց ուզած ձեւով ծրագիրները վարեն։ Եղաւ, ես այս հաղորդումի պատասխանատուն եմ, ասանկ ըսեմ, հայկական ձեւով պրոդիուսերն եմ, ոտքի ացնեմ, որ քիչ մը աւելի ասանկ հայկական ըլլայ։ Ինչ ուզեմ նե կանեմ։ Այդ մարդը իր ծրագրին տէրն է։ Եթէ մարդը չի ուզում, մէկը պարտաւորած չէ, որ հիւր ընդունի եւ խօսին, չէ՞։ Նայեցէք, ես իմ ծրագրին մէջ հիւր չեմ ընդունիր։ Ես, եթէ հիւրն ալ գայ աստեղ, պիտի գիտնայ, որ Ստեփան Փարթամեանի անկիրթ ձեւով պիտի վարուի, չէ՞։ Ատոր համար չեմ ընդունիր։ Իսկ դուք տուներնիդ նստած կը կարծէք, որ ամէն մարդ պարտաւոր է հայկական հեռուստածրագիրներու մէջը մարդոց առիթ տան, որ խօսեն, չէ՞։ Այսօր, նայեցէք, երէկ ընտրութիւնները եղաւ, տեսաք ինչպէս լրատուական աղբիւրները ինչպէս ինչեր դասաւորեցին։ Արդիւնքները չելած արդէն լրատուական ընկերութիւնները որոշումներ կատարած էին, ով պիտի յաղթէ, չէ՞։ Իսկ մենք հայերս Աստուծոյ կամքով իրարու ժամանակ պիտի տանք, որ խօսենք։ Չէ։ Ես կարող եմ աստեղ հիմա, այսօր, նայեցէք, օրինակի համար այսօր պիտի նստիմ այս հեռախօսիս վրան, Facebook մտնամ, նայեմ Facebook-ին վրան ինչ կ'ըլլայ կոր։ Այսօր բաւական տեղեր գացած էի, առտու մարզանքի գացի, որ քիչ մը նիհարնամ, կ'ըսէք քո որ գերցեր եմ, յետոյ նախաճաշի գացի, յետոյ ճաշի գացի, յետոյ հիմնադրամ գացի, գիտէք, թելեթոն կ'ըլլայ կոր ատոր համար։ Հիմա նայեմ, Facebook-ին վրան դրած էի ուր կ'երթայի կոր նե։ Այսինքն, ես կարծեմ, ոչ մի տարբերութիւն չկայ հայ ժողովուրդի ժամանակի կորուստը եւ ես հիմա այստեղ նստած ձեզի հետ զրույց։ Եղա, ժամանակի կորուստ։ Ինչ որ է, բայց գիտէք, այս բոլորին մէջ նա, վերջի ընկեր Ջորջ Ուաշինգթոնի հարց կայ, չէ՞։ Առեւտրական ծանուցումների անցնենք, որմէ անմիջապէս ետքը յոյս ունեմ, որ կ'ըմբռնէք, թէ ինչ է ժամանակ հասկացողութիւնը, եւ կը զանգահարէք, եւ ես պարզ հարցում հարցուցի ձեզի։ Ասեցի, որ ես այս տարիներու ընթացքին Ամերիկան ամբողջ պտտեցայ եւ վաւերագրեցի։ Ժամանակ վատնեցի, ասանկ ըսեմ, վատ իմաստով չէ։ Ժամանակ վատնեցի եւ նոր արդիւնք մը հանեցի, որ 500 տարի յետոյ արժէք կ'ունենայ, քանի հայերը քիչ մը տգէտ են։ Դուք ի՞նչ էք կատարել։ Առեւտրական ծանուցումներէն յետոյ կը սկսիք զանգահարել եւ նորից առիթ կու տամ ձեզի, որ ժամանակի մասին խօսիք։ Առեւտրական ծանուցումներ։ Աւելի քան 10 տարիներ NLE Systems-ը իր բարձրորակ ծառայութիւններն է առաջարկում PC-ի բոլոր սիրահարներին Գլենդելում, Բըրբանքում եւ Սան Ֆերնանդո հովտում։ Ընկերութեան մասնագէտները պատրաստ են վաճառել, ախտորոշել, խորհրդակցել եւ վերանորոգել համակարգիչները անհատների եւ բիզնեսների համար։ NLE Systems-ը առաջարկում է ծառայութիւնների ամբողջական փաթեթներ, ներառեալ անվճար սոֆթվերների ախտորոշումներ։ Ի վերջոյ, համակարգիչը պէտք է օգնի ձեզ, այլ ոչ թէ անհանգստութիւն պատճառի։ Syrian Armenian Relief Fund, in association with Artists for Kids, present High Aid Benefit Concert to help the Armenian community in Syria, featuring Serj Tankian, Ruben Hakhverdyan, Arto Tunçboyacıyan, Lilit Pipoyan, Viken Tarpinyan, Armen Movsisyan, Element Band, The Dirty Diamond, Sebu Simonyan, Visa, and more. At the Pasadena Civic Auditorium, Sunday, November 11th, 7 p.m. Support the Mother Diaspora community. Be there. Ուրեմն, սիրելիներ, տեսաք ինչպէս բնութիւնը, այսօրուայ նիւթը ժամանակի մասին էր, եւ բնութիւնը իրադարձութիւն մը ստեղծեց, որ բացայայտուի, որ ժամանակի կորուստը ինչ է։ Խնդրում եմ, զանգահարեցէք եւ նայեցէք, ես պարզ հարցում մը հարցուցի։ Դուն, ով որ պիտի զանգահարես, Ժամանակը որ անցնում է, ի՞նչ ես կատարում, նրա մասին խօսենք եւ ոչ թէ ուրիշների մասին։ Եղաւ, սիրելիներ, զանգահարեցէք, ձեր ժամանակը ինչպէս էք անցկացնում։ Վաղը, երբ որ դուն 50 տարեկան ըլլաս, որ այսօր 18 տարեկան ես, ի՞նչ կը կարծես կարողացած պիտի ըլլաս կեանքիդ մէջը։ Դուն որ այսօր 70 տարեկան ես, ի՞նչ կատարեցիր։ Իմ նիւթս այսօր թերեւս մեծամասնութեան համար հասանելի չէ, բայց գիտեմ որ մարդիկ կան։ Եւ նայեցէք, իմ մօտեցումս բոլորովին տարբեր է։ Ես նիւթը կը սկսիմ, դուք կը բացատրէք եւ յետոյ կ'երթանք մեր ճշմարտութեան։ Բարի լոյս։ Այսօր նայեցէք, ժամանակի մսխում է, գիտնայի նէ ընկերուհիս հետ տեղ մը կ'երթայի, հանգիստ ճաշ մը կ'ուտէինք։ Հիմա ստիպուած ժամը 9-էն, 9:30-էն հետո երթանք ճաշ պիտի ուտենք։ Կ'ըլլայ, ժամանակ վատնեցի ձեր հետ։ Ժամանակի մասին է նիւթը։ Այսօր Աստուած, ձեր Աստուածը, ոչ թէ իմ Աստուածը, իմ Աստուածիս հետ կապ չունի, բայց ձեր Աստուածը ժամանակի կորուստի բացայայտում է տալիս ձեզի։ Իմ միջոցաւ հասկցէք, որ դուք որ ժամանակ վատնում էք եւ ոչինչ էք կատարում, եւ որ երկրագունդից երթաք, ի՞նչ պիտի ըլլայ։ Բարի լոյս։ Այսօր ժամանակի վատնումի հարց է բոլորը։ Ինչ որ հայերն են կատարում։ Նայեցէք, հիմա Նոր տարի պիտի գայ, մէկ հատ 25-ին ձեր Յիսուսի ծնունդը պիտի տօնէք, յետոյ մէկ հատ 6-ին պիտի տօնէք, յետոյ յայտնի չէ որ առասպելի էք հաւատում, չէ թէ իսկապէս։ Ես երկրագունդի վրայ չեմ տեսած մէկը, որ տարեդարձը մէկ օր ըլլայ, յետոյ 7-8 օր յետոյ նորէն տարեդարձ ունենայ։ Միայն թէ առասպելներու մէջ անանկ բաներ կը պատահի։ Ուրեմն ժամանակի մսխում է, վատնում է, չէ՞։ Այսօր քրիստոնեայ հաւատքը, մահմետական հաւատքը, հրեայ հաւատքը, բուդդիզմը, հինտուիզմը, ասոնք ամէնը ժամանակի կորուստ է։ Քանի որ մարդ արարածը ինքը տկար կը զգայ իր մասին, առասպելներ պէտք է ստեղծէ եւ ժամանակը վատնէ։ Նայեցէք, այսօրուայ ծրագիրը իր գագաթնակէտին հասաւ, երբ որ ժամանակի կորուստ հասկացողութիւնը ձեզի ներկայացրեցի եւ հայ ժողովուրդի հասկացողութիւնը։ Մենք ապրում ենք երկրագունդի վրայ, մենք չըլլայինք, չէին ըլլային ուրիշները, բայց ժամանակի կորուստ ենք կատարում։ Եւ միւս կողմէն, քանի որ տգէտ ազգ ենք, զարգացած ազգ չենք, մարդիկ շահագործում են։ Գիտէք, անցեալ օրը խօսում էինք, ինչպէս գործատէրերը շահագործում են։ Կենցաղային առումով առեւտուր կատարողները շահագործում են։ Նուազագոյնը ես չեմ շահագործում, ես գալիս եմ, կէս ժամ նստում եմ այստեղ։ Կարելի է կէս ժամուայ մէջ բան մը չխօսիմ, դուք ուզէք չուզէք դիմացս նստած ինծի պիտի դիտէք։ Նայեցէք, անուշիկ եմ ասում, մօրուքս արդէն կ'երկարի կոր։ Եւ ինչո՞ւ։ Քանի որ մենք առասպելների կը հաւատանք։ Հիմա, օրինակ համար, եթէ ձեզի ասեմ, որ գիտէք, Օբաման որ ընտրուեցաւ, հիմա բոլոր հայերուն Section 8-ները պիտի կտրեն։ Ինչո՞ւ։ Քանի որ բաւականի հարսնցու չենք տար կոր սեւ ազգին մենք հայերս։ Յանկարծակի կը սկսիք հաւատալ։ Յետոյ, հիմա որ Օբաման ընտրուեցաւ եւ աս tax-երն ալ պիտի բարձրանան, ատ դրամները ուրտեղէն պիտի բերեն, կը սկսիք աւելորդ պակաս առասպելներու մասին խօսիլ։ Իսկ ես պարզապէս կը կենամ ասանկ, կարիք չունիմ ձեր զանգին, 4 րոպէ եւս ունիմ ասանկ։ Եկէք կենանք իրարու նայինք եւ անուանակոչենք ժամանակի կորուստ ծրագիր այսօրուանը։ Բայց ոչ թէ իմ ժամանակի կորուստը, այլ հայ ազգի ժամանակի կորուստը։ Հայ ազգը անկարող է։ Առասպելներու հաւատացող ազգ չի կարող գոյատեւել։ Պատմութեան մէջ այդ բոլոր հզօր ազգերը, որ առասպելներու հաւատացին, վերջաւորութեան կորան։ Նայեցէք, Ամերիկայի մէջ ասում են «In God we trust», բայց իսկապէս Աստուծոյ վրայ այդ փեչատը դրած են, դրամի վրայ։ Խաբում են ամէն մարդկանց։ Իսկ մենք ժամանակի կորուստ ենք կատարում։ Բարի լոյս։ Բարի լոյս։ Սիրելիներ, չի զանգեք, չի խօսիք, միակ ըլլայ։ Բարի լոյս։ Բարի լոյս, Ստեփան, ինչպէ՞ս ես։ Լաւ, դուն ինչպէ՞ս ես։ Լաւ։ Ժամանակ հասկացողութիւն։ Խօսում ենք 7 միլիոն տարի, 700 միլիոն տարի, եւ 7 բիլիոն տարի երկրագունդը կայ եւ ծռում է այդպես։ Այո։ Իսկ մեր կեանքը, երբ համեմատում ենք 70 տարի այդ թվերի հետ, տեսնում ենք ոչ մի բան է։ Իսկ այդ 70 տարուայ մէջ մենք 700 տարուայ չարչարւում ենք ու ոչ մի բան չենք անում։ Օրերը դարդակ ոչկեքի նման գլորում են, գնում է։ Բայց մի բան կարող ենք անել։ Այդպես մենք ամեն ինչ պրծաւ, ու մենք չենք կարողացել վայելենք մեր օրերը։ Հիմա վայելենք օրերը, թե մի բան անենք, որ մարդկությունը ավելի բարելավվի։ Այսինքն երկու տեսակի վայելել, այլեւս վայելել է, եթե դու մի բան կարողանում ես լավ բան անես, որ գոնե ուրիշը օգտվի, դա վայելելու մի ձև է։ Հիմա օրինակի համար ես Ամերիկան որ պտտեցայ, Ամերիկայի միայն թե հայկական տուեալները տեսայ, բայց իսկական Ամերիկայի այդ բոլոր լաւ տուեալները չվայելեցի, պէտք է ուրիշ օր մը ատիկա անեմ։ Ուրեմն այդ ժամանակի կորուստը, ժամանակի անցնումը երկու ձեւ կայ։ Մէկ հատ կայ, որ դուն քեզի համար ուզում ես վայելես մի տեղ, իսկ միւս անիկա դու մի բան ես ուզում կատարես, որ ուրիշը վայելի։ Այո, ամենալաւ վայելելը ինձ թվում է, մարդ եթե բնութեան հետ կապ է հաստատում, դա ամենալաւ վայելելն է։ Եղաւ հետաքրքրական մոտեցում։ Այսինքն ման գալը եւ ճանապարհորդությունը եւ բնությունը տարբեր աշխարհի տարբեր տեղերում տեսնելը, դա ամենալաւ վայելելն է, ինձ թվում է։ Շատ-շատ շնորհակալ եմ։ Շնորհակալություն։ Շնորհակալություն։ Բարի լոյս։ Ուրեմն, սիրելիներ, տեսաք, տարբերակ մըն ալ ներկայացուեցաւ։ Բարի լոյս։ Բարև ձեզ։ Բարև ձեզ։ Ուրեմն այսօրվա թեման ժամանակի առումով կորուստ թե անկորուստ։ Այո, այսինքն ժամանակը որ անցնում է, ի՞նչ ենք կատարում մենք։ Այո, ուրեմն իմ տարիքը ինձ թույլ է տալի, որ ես կարողանամ մտածեմ, թե ինչ եմ արել մինչև հիմա, այո, ու թույլ է տալի, որ ինչ պետք է անեմ ու ինչ հույսեր ունեմ։ Ամենայն դեպս, ես կարծում եմ, որ ժամանակի առումով, եթե մարդ ապրում է որոշակի ժամանակ, եթե ինչ-որ բան արել է, եթե ինքը իր կյանքից ստացել է իր հաճույքն ու իր ընտանիքի արդյունքը, այո, ուրեմն իզուր չի ապրել։ Հետաքրքրական է, ձեր կետին մէջ ընտանիք ասեցիք, այսինքն անհատը կարեւոր է, որ իր հաջողութեան, ժամանակի ընթացքի հաջողութեան հասկացողությունը ընտանիք կազմել ունենալը։ Ոչ թե կարեւոր է, ես կարծում եմ, որ պարտադիր է, որովհետև իմ տարիքից ելնելով, արդեն մոտ 60-ի մոտ, այո, եթե մարդը ընտանիքը կազմել է ու ընտանիքի արդյունքը ստացել է, ուրեմն մարդը իզուր չի ապրել։ Հետաքրքրական է ձեր մոտեցումը, կարեւորությունը դնում էք անհատը իրեն շարունակությունը, շառաւիղը, շարունակութեան ճանապարհի ընտանիք հասկացողությունը։ Եթե անհատը կա, ուրեմն կա ընտանիք, եթե ընտանիք չկա, ուրեմն չկա անհատ։ Բայց օրինակ համար շատ մարդիկ կան երկրագունդի վրա, որ անհատներ եղած են եւ երկրագունդի բարելավման համար ժամանակ վատնած են կամ ժամանակ տրամադրած են եւ իրենք երբեք ընտանիք չեն ունեցած, բայց մարդկությունը նպաստած է իրենցմէ։ Բայց եթե ես դնում եմ իմ ժամանակը իմ ընտանիքի համար, մտածելով, որ իմ ընտանիքը պետք է անի այն երկրագունդի համար, ձեր ասած, այո, լավը, նշանակում է, որ ես էլ իմ ժամանակը իզուր չեմ դրել, չէ՞։ Ես որպես անհատ, այո, չեմ, չէ, ներկայանում։ Կասկած չի կայ ատոր մէջը, բայց ես պարզապէս կ'ուզէի չափանիշներու բան, այսինքն, եթե մէկը չէ ամուսնացած եւ ընտանիք չունի, եւ մէկը ամուսնացած եւ ընտանիք ունի, ժամանակը որ անցնում է, ան որ ընտանիք չունի, վատ ժամանակ անցուցած է։ Ուրեմն ես ձեզ մի բան ասեմ, ես չեմ կարող ասել այն, որ ան որ ընտանիք չունի, ինչպես է ժամանակ անցկացրած։ Ես կարող եմ ասել, ան որ ընտանիք ունի, այո, դրա արդյունքը ինչ է։ Այսինքն, ընտանիք ունեցողի արդյունքը, ավելի հաջողակ է։ Եթե դու հպարտ ես, եթե դու երջանիկ ես քո ընտանիքով, այո, ուրեմն դու իզուր չես անցկացրել ժամանակը։ Եղաւ, շնորհակալություն, արդեն ներսի Աստուածը հեռացրեց ինձի ձեզանից։ Հենց Աստծո անունը տալիս եք, ես արդեն փոշմանում եմ, որ զանգել եմ ձեր մոտ։ Ինչու՞։ Ժամանակը վատ է նրանց։ Որովհետև հարցը չէ, ժամանակը ուրիշ, ասեք ժամանակ չկա, բայց Աստուածը ո՞րն է։ Կատակի մէկ մասն է, ինչպես որ Հա, կատակ, խնդրեմ։ Ինչպես որ կատակ ընդունում եմ։ Շնորհակալություն, շնորհակալություն։ Բարի լոյս։ Սիրելիներ, ահաւասիկ, ինչպես որ իմ սովորական կատակն է, ան ինչ որ Աստուած կը միացնէ, Աստուած կը հեռացնէ, մենք այսօր, այսօրվա մեր նիւթը ժամանակի կորուստն էր։ Եւ շատ անգամներ իմ կեանքիս մէջ, օրինակի համար, այս ծրագիրներու ընթացքին, երբ որ մարդկանց հետ կը խօսիմ, կը տեսնեմ, որ որչափ մարդիկ դատարկութեան մէջ են, իրենց ժամանակը իզուր բաներու են անցկացնում։ Նուազագոյնը ես ուրախ եմ, որ իմ ժամանակս տրամադրում եմ ձեզի համար միասին զրուցելու։ ջղայնութեամբ, ուրախութեամբ եւ ամէն ինչով։ Հասկցողների համար 1001 բարի լոյսներ, չի հասկցողներուն համար դարձեալ, քանի որ մարդ արարածը բարի մարդ է, բարի լոյս։ Եթէ հոս հասած էք, արդէն ուշացած էք, մի սպասէք ձեր կտակը գրելու։ Call Der Parseghian Law Group, 323-937-2727. Ապուշի մէկը պիտի ըլլաս, եթէ չհասկնաս, որ Ամերիկայի Միացյալ Նահանգները հայկական է։ Բարի լոյս։